Kwezi, bwana mshawir wahe raisi wahe daula bwana Suleiman Ahmada, ngaridjuwa ukaya ye makati ya mwiso yanu waka harara ndrondrondro harumwa le suala lahe sharia na 2021, uhusu le suala lahe tarehi 23, le 23 novembre, isa ipviri, apvaha ngasi décembre, waka harara indji hosoni mwa Wakomori, ya ukaya izo ze janibu zishindanao nanyi, waka ze dati iyo, ya uka ngwadjo uha wakonantsa, eke raisi wahe daula kadja asinye e décret ya uconvoquer e collège électoral. Ye apvaha baanda ya e dati isa ipviri, ye nyinyi ngamfikirio dje, holiho nde mashangaza, ni mwaka mana mka ushangaziwa, haku, harumwa le suala ilo, e apvaha nganyi dje? Handani, handani, ngamshukuriyo mwana manono ikao si uhondana pvanu nadi udjumwe masuala yaliyo harumwa entsi. Le suala ilo, ngamdjo hamba uka ilo nde suala lilo d'actualité. Kandjadjo djuwa huntrawa iketsi talazu zimbapvi le suala ilo. Izo ndjo treleleshelize ndo ka e raisi wahe daula oyi haka pvadzima na wananya. Watimi wananya 11 waka makandida. Wakomori watsungua baina yahe ne makandida wo pia, watsungua raisi Azali Assoumani. Ndjadjo handza Wakomori wadabishiwa. Tsidjo handza Wakomori wabuliwa le tsunguo, ikao ndo watsungua baina he makandida wao, ikao nda wanu wao watoshe tiso, warumiao ye sharia sha 2021, ikao ilo tsi nde sharia shaka wapveha makandida djana, sha wandzo wahale Wakomori, wawatie harimwa ukao wajinga, na wo tsi wajinga, hauka wakaona he makandida, wawarantsi watsungua woyi. Fasiri yawo, watsungue udjo wafai, watsungue ulo na maarifa ya ushinda wabalie. Yapvo untsi ndo wakati wa uka leo Président Azali yatsungulwa no Wakomori wala warantsiwa, yadje leo yadjandjie harimwa ukana leo ngwendo ende yatowe décret ya pare voti za 2021. Yapvo le 30 novembre, ikao likaulindiwa Le 23. Le 23 novembre, ikao likaulindiwa ne opposition ka yatowe décret. Président Azali nge harimwa e sharia. E sharia sha mwiha ntsi ikao sha rangu 2018, ikao nde shatsungulwa no Wakomori, shiwabalie harimwa e maha mitsanu erenda winu. Yapvo rangu le jeshi, wahuwa ele jeshi, udja wahuwa ele polisi, udja ye majeshi yontsi pia, ne Wakomori kamili ngwapvirilia ye sharia isho shistehilwa. Nge raisi Azali hendo enda kinyume ne isho, apvo hende kinyume no Wakomori. Wakomori wadjuma wakabomza apvo hende kinyume ne. Ngwe, tsikahandza nambiye uka wananyasi wahe opposition walo harimwa wakaulindia uka le 30 lidje, eduna ikundre. Le 30, le 23 ipviri. Le 23 ipviri, le bingu, wakonda litondohe lidjivurize. Kapvatsi ipvandre dzima sha pvuha sha sa pvontsi. Zipviri makini, Wakomori ngwao makini, wakaulindia ukana, wala wandru watsi uhamba mswalata, le bingu la pvanga lidjo tondoha ye duna ikundre. Wandru watsolindia hata kapvatsi sha kinyume, le bingu lika wadhwihi le, ze nyora, ze ndrongo pia zikantsi. Wandru ba, engwe apvo Wakomori, wesa welewa. Nge apvaha wandru Wakomori ngwalindao hindri, nyinyi ngamwalindao na ndrongo hindri tsena apvaha. Wakati rilo nunu, si ndo Wakomori. Ngarilindiao wanu wamba zinu, wakazwe madati, Apva ngarilindao, bese labda ngarilindao décret yahawo, ya uconvoquer ze vote zahawo. Ewa. Izo ndizo apva rizilindao, hauka iza kolindwa na président Azali, yeye ngu habaki ne sharia sha 2018 ngwendo nizo. Uka leo wamwambia uka nga le 23 nge lazimu utowe décret ya uconvoquer collège électoral. Yo, ala tsi nde namna iyo. Neke nde troisième tour. Neke nde troisième tour ya mbililia. Sharti dja pvahanu yadjamba ukana yapvo twa maha mitsanu, hadjamba tsena kadjatowa décret tsena, harimwa pvo, harimwa. Wewe ngo amini uka ngapvadjo yani opposition ngwadjo signer décret. Iyo. Wo tsi ndo wavotewa. Sha wowo, wamba ukana le 23, raisi Azali yatowe décret ya convoquer collège électoral. Kadjaitowa, wala kadjadjuitowa, hauka ingu stehi sharia. Apvapvaha iza baki nde zahawo rilindao. Donc ngo amini uka ngwadjo signer décret. Iyo ngwa signer décret wadjo signer wako tsi ndo wavotewa. Inde mana uka nge lazimu Wakomori wake hashiri. Bini hali kwatsi wadjinga wa udjokana. Wandru wahe opposition kwado signer décret we para collège électoral za vote. No wahikimishiwe wele uka wananyasi wanu, wahisa walatsa ze, ani, amwastehi, wahisa, wambie Wakomori ndrabo, wambie ndrabo, ezaka ulindiwa juzi, kazidjadjiri, kazina udjiri. Sha wakaule wa Ndzuwani haku, wakauwalewa, wa Ndzuwani haku, opposition, zitswa zahawo zontsi pia zikazi wa kalantsi za wa Ndzuwani. Nono tsikandza nuhambie uka, wa Ndzuwani watsi wadjinga. Wa Ndzuwani wakahelewa, uka wandru wanu ngwawahadao. Hauka wandru wanu wende makandida, wahe sharia shinu wisho, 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 wisho. Nono uka Ndzuwani le pvandza lilo ntsi pia, kutsina pvahanu watsundjia, kutsina mba pvahanu, kutsina mdji watsundjia Ndzuwani, ili uonesa ze ndrongoo zidjiriyo harimwa yentsi, re maendeleo nizo président Azali yafanyao pia. Nana izo yatsoshindo fanya. Oh, sha nge ndizo fikira. Nana izo yatsoshindo fanya rizionesa. Mzonesa. Mzonesa. Na izo nge ndizo fikira sha rakadja fanyiwa. Sha ehu sha Mndzuwani havumbwa 2021. Apvo mhudziso le suala, bo Nono. Waka watoto wa, Sha hamba wadjitamka, wadjitamka. Sha hamba watoto, bo Nono. Waka watoto wadjitamka wa ni 2021 hao. Sha hakika, jimla yaho wendji, date ya 2021, yo kwatsi, yo amare namna, mwaona ze video, mbali na mbali, ika udora zisisa. Bo Nono, kandzo ile waka hushinda Said Mohamed Cheikh. Ba wale ka wananyasi wa Ndzuwani ngwao en avance, raha ne zisiwa zindru djina. Apvo kwadja djokiri wende raisi wa ile uda wa handani wahe ntsi inu, yatekeleze kalima ya manda ilo, ikelo kinyume hata lelo. Ilo kalitsi kinyume, kwadja djwelewa mswala ta hamanda uwo, weleziwa, wondo wenye raisi wa handani yarumie ntsi inu, ha ndzia za uhuru, kwadja djokiri wadja hadalo, kana ala kudi hali, pvanga pvo décret djo kala le 23, djau, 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 sha wakantsi ngwalindao ye mandat ya président Azali idje, walinde tour yahao, o siku idjo kahudja. Otsi wadjinga bo Nono. Ngwe, tsikandza nuhakikishe, nundreshwa baini, nishukuriye wananyasi wa Ndzuwani. Entsi ya Ndzuwani kamili ba, ngonelewa? Niwashukuriye pvo watsukiri wa hadalo, sha welewa ukana ze ndrongoo zifanyiwa ni président Azali, harumwa ye masiwa kamili, hususwani nde harumwa she isiwa sha Ndzuwani, oyi haroshele masiwa yontsi pia, ngwandzao udjo ufayi ndopvi, oyi nde ufayi, kwadja djokiri wadje wahadalwa, watrilwa harumwa mswalatwa, watrilwa wandru ikao, ala kudi hali, ngwaelewao, hauka wende makandida harumwa ze sharia shinu, wadje pvanu pvahanu watsudjadje wambe uka pvapvaha ngarendo harumwa vote. Nge apvaha bali ya le 23 novembre ipviri, président kadja signé, nguhontsi ukaya wowo ngwadjo towa date ya saya, opposition, ngwadjo towa date ya saya tsena. Bo Nono. E madate yatolwa mendji. Pvanu e madate yatolwa mendji. Haina wakati watowa date rasuli pvala, ngwatsi ngo kosa zindrwadji. E hukuma yahe le 23 wono, kapvatsi mndru waka harumwa entsi inu watsungulwa ha usikitifu. Unu wakati wa ladhimu rilembe, rile, haina, rinwe zidjao. E miri yo pia isiswa pvontsi pia pia. Undo wakati ka hata mazamo yakahandzihwa. Nge eyo nde shawiri ya lazimu itolwa wakati lono unu, eyo nde shawiri, eyo nde décret. Ndo hwandziha ze mpado, ndo ungwe miri, ndo utuma ze ndrongo zinu. Wandru wesa welewa. Karadhi bo nono, ba wandru wesa welewa, Wakomori apvo ngwalilo zindru djina. Ngamdjo nika mfano. Ha usikitifu. Wananyasi wendji wa wananyasi wanu ngwao Ufarantsa, watekelezo ze ndrongo zinu. Basi juzi, bese labda ziwanika msomo. Waishe raisi wahe daula ya Farantsa. Harongoza edhwamana wa siasa, Mcôte d'Ivoire, uparwa Guillaume Soro. Hamwamba ukana Guillaume Soro, eka ngwandzo udotowa fikira za udéstabiliser Côte d'Ivoire, kutsina place harumwa e daula Farantsa. Roha, ba kuna udja uke hunu, urumie daula Farantsa, udéstabiliser e Côte d'Ivoire. Iyo ndiyo wanu walindiyao, maudu, ngwadjo hambiwa zo, ba kwana udjuwa uka Farantsa. Warenge daula Farantsa, wadotowa namna ya uka wadéstabiliser hunu. No wadje hunu masiwani, wanka kapvatsi mndru udjo fungwa bo nono. Kapvatsi mndru udjo fungwa, no wadje hunu. Ngo warassuré yo, ka amwarassuré yo. Amwarassuré ka kapvatsi mndru udjo fungwa. No wadje hunu masiwani, wadje, sha, no wadje na fikira. Watsilewe ukana pvanu ngapvo raisi hunu ikatsi président Azali, ikao havotewa, hende makandida nao hawashindi. Yapvo, no wadje, ngwadjo urengwa ndro, sha kapvatsi mndru udjo tabishiwa, bo nono. Sha na walawe tabiri, no warentsi uhado Wakomori, bo Wakomori wesa welewa, Wakomori ngwadjuwa wisho wandzao, wadje wakubali wangalie maendeleo yandja ndziani, waidunge maendeleo président Azali yatra ndziani, wakati lono. Ngamtsudjo nika mfano mndru mdzima. Tsi hali yapvo ngando ratsamie e centrale ya mwenje ya djuwa harumwa mdji wa Fumbuni. Idjo ka swabaha. Wala idjo ka stage. Nge mwananyasi, Maître Larifu, hadja hono ze ndjema. Hadja hono ze ndjema zidjiriyo harumwa mdji wahahe. Iyo, ifanywa Ndzuwani mwono djuzu kapvo bo nono. Ika utsamilwa Ndzuwani. Idja tsiyo ngedjo utsamilwa Mbadjini haraka pvanu. Ndiyo ya ngono kantsi wandru sandja ndziani. Idjo ka stage. Nge hadja hasiste harumwa ze ndjema izo ifanyishihao. Le bavu la Washili, ngapvo tsi hale yapvo, ngazidjo kaziwao. Halafu wandru wanu ngwadjo kaudja wambe ka ngwadjo kaudja wafanyile Wakomori no ngwende niso nde zifanyiwa ni président Azali. Itsondo kapvo lelo ngwadjo wengwa miri na hwandziha mpado. Ngwe mimi, iyo ndiyo nakandza niwonese ukana, na rilawe tabiri, ya uka le 23 ngapvo zidjo kaudjiri, e le 23 ipviri, kapvatsi zadjiri, le bingu kalidja sa pvontsi, sha Wakomori ngo makini tabahini. Apvo, utselewe dati ya sa wadjo kahamba za sa zidjo kaudjiri wo masiwani, na wezo wahamba kapvatsi zadjiri, Wakomori wadaza, wandja ndziani, ngwendeleao. Ngamdjo towa mfano wa ndrongo za sa zendeleo zilo ndjema. E raisi wahe daula, nge mengoni mwe maraisi. Ikao ngushukuri, ngona maraisi walo pvondze yapvo, ngwa sanctionné wao, he namna wagéré ye owade wa corona. E raisi wahe daula wahatru, wahanda yatrendeya. Yatrende honesa, e namna Wakomori walazimu wadjibaliye, sasa pvanu ngarona, alhamdulillah, ngasi harumwa uwaza wandru 10, wandru wanane, walono uwade uwo, na apvo kwatsina sérum, kwatsina djausha wakantsi, lakini ngwangaliwao, iyo nde namna ikao, e raisi wahe daula, hagéré izo ikao, wanadamu pia wahafiliha, wanadamu pia ngwao harumwa taabu, zentsi nkuu, walona mali, walona ustaarabu, wadépassé-ha, hunu Mnyezi Mungu. Hashishe raisi wahe daula, hamniko mwafaka, alhamdulillah, Wakomori ngwao makini, walo pvondze ngwadjo hidja, walo hunu ngwao makini, iyo alama ya mndru Mnyezi Mungu, yanika zidaraka ulo hamba uka Mnyezi Mungu naripveshe udjo ka mwafaka ne ntsi inu, suwo haripveshe mwafaka unu, apvaha inu, Wakomori ngwao makini, walo pvondze ngwataabiha ho wade, si nde rilo makini silo hundani. Ngwe iyo alama ya ndrongo ndjema dju. Iyo nde mana Wakomori watsohishiliyo wandru wanu. Kwana uparo weshiliya, au kwa kwatsu proposer. Pvanu kwatsu proposer. She proposition zahao ndo kana lawe, proposition. Iyo nde zilole, engula wodje. Mndru lo shangaza jeshi, ye pvanu wanu. Aha. Iyo ndo pve jeshi. Yadjo kira dja shangaziwa harumwa ndrongoo hama nda iyo. Na pvo mwendelee wa Komori ngomkubalini. Nge kayo rilawe le suala ilo bo Nono, djina djilwa djina, hauka le suala ilo, ze voti za décret ya le 23 isa ipviri, wandru wesa welewa wendji hao, kana na pvahanu, kapvatsi voti, wandru wanu wesa walemewa, wa Komori, kwatsu shinda, wala kwana ukubali wandru ikao, kwatsina ndrongoo itso. Ipvanu kwana udjuwa wa organiser voti za hao, watsinani, ikawa mfano wa préparer uka ngwaritso voti. Je. Ikao wa préparer uka ngwandzo warese voti. Amdjo wazia. Imdi wasa bo Nono ka, anu, hushe CNT. Pvanu izo, e gouvernement izo pia ze gouvernement za pvondze na izo ntsi pia wazifanya kadonga. Wono ka waroha wendza ho Genève, waroha wendza ho Mali, udjumwa ze ndrongoo izo, izi ni voti wazifanya wandru izo. Wono wanu ngo wandru hindri na to wafanya ze voti. E wakubaliwa hindrini, e wakubaliwa iho walio randzi uka ngona gouvernement ndzini, dahu. Kurantsi bo Nono wababa hata ngotso sama suala ikao ngotso djuwa ye djawabu yahao. Neze voti ni ngwa. Bwana conseiller Suleiman, ha suala la mwiso rikandza ridjuwe ra aya Beit Salam, uhusu ze kalima za gouverneur Anisi Shamsudine, uhusu grâce ya idemande wo ye raisi wahe daula ya inike Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, holiho, hata na pvaha omdjarada wa raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, uhusiana no uraya wa ankiba, raha ye mahakama kwadjashinda wakamilisha. Beit Salam, ngamdjibuo dje ne rai ya gouverneur Anisi Shamsudine? Mimi ntsina udjuwa urongolea Beit Salam, wakati ikao Beit Salam ngapvo porte-parole wa Beit Salam, wende ya ladhimu yarongowe hele dzina ilo, sha mimi ngamrongoo ha dzina la conseiller Mbeit Salam. Mimi ngamdjo amba ukana, mi tsi mndru wa sharia. Sha ngamdjo amba ukana, e raisi wa daula kweli, yende mhuu wahe mahakama. She mahakama, e sharia rilo nasho, kashidjamnika nafasi yadjo ya gracier mndru ikao kadja hukumulwa. Bo Nono. Ewa, bo ngamwangariao shabakati la internet ya. Ntsudjuwa ka shabakati ya mehali. She izo nazo nuhambi. Yende mhuu wahe mahakama. Kweli, ye raisi wahe daula. She raisi wahe daula, kadjanikwa nafasi hata ya udjuwa gracier mndru ikao e mahakama kwadjamba e hukuma hise ikaza pvahanu. Donc, ya bwana si Shamsudini ya pvala, eze kalima zimshindi hau kadjaka udjuwa izo, hau. Ntsina hamba kadjaka udjuwa, ukanga mumstehi, Anisi Shamsudini, wo gouverneur wa handani, gouverneur wa nkodo pvili tsena, mndru dhwamana wa siasa muhuu harumwa entsi inu. Izo ndjo mdjo pangwelewa, ukana ye raisi wa daula katsina nafasi ya udja ugracier mndru ikao e mahakama kwadjamba e hukuma hisa, yodjao, yodjao, yodjao. Sha, Anisi labda, bese labda mdjo amba ha émotion. Ntsudjo ka ngonelewa. Ngonelewa? Zimba handjwa havuriza kalima hama ndalila. Ngonelewa? Ani kalima ulo limshindi. Limshindi, abo ngonelewa. Mana ye mndru dhwamana, ye urongoa kidhwamana. Ye mndru dhwamana. Urongoa kidhwamana, ye mndru dhwamana. Ne ya pvahara mwana nde umuso. Nde umuso, tsikazana baka, haustehi. Ya pvahara mwana nde umuso. Haustehi ho Wandzuwani. Tsi zitalaba mimi. Oh, oui, oui. Haustehi ho Wandzuwani kaondo wa mvoti. Tsina udjuwa utowa lawama za gouverneur ya votewa, ni isiwa sha kamili, na mbe ukana hapvendze ya mbe ndrongoo yitso ndiyo tsidjao. Apvo ngamstehi handani Wandzuwani, wakaonde gouverneur wahao, nridi nistehi gouverneur, na mbe ukana kalima la labda hataliwa kwao. Apvo ngamtsukorenga izo, sha kamtsurenga izo hamba. Hamba ndjema zindji pvala, hamba ndjema zindji harumwa ye hutuba yahe. Harumwa ye hutuba yahe kudjisha kwa hata handjia zindji tsambo zinu ka, wana amrongozi wananyasi Wandzuwani ukana mke makini. Mlilio wakati wa hanyu kaudja. Zo kweli. Esi nde namna iyo. Zo kweli. Aha, yapvo ngamtsukorenga zembi, izo ikao ndo yapvewa, mzitrangaze, mzishaishi, kamtsurenga zendjema zindji ya hamba. Ngwe mimi ngamdjo amba ukana, hamastehi yahahe, hamastehi yaho Wandzuwani wa mvoti, gouverneur kadjapvendza, Zekalima zila zile. Zekalima zila yazambe, holiho ye mahakama, raha kwadjatimizi ze tabhisi, kwadjatimizi, e mahakama kadja juge, e président mzamani, wadjuwa ukana hafungwa maha kadha au kadha kadha, yatsahe raisi wa daula, ya mgracier. Ya mgracier. Ngwe narimsamihi, ba ula tsupvendza hayi, wo mwanadamu. Na renge ze ndjema zindji hamba rentsi izo, ikao handja hapvewa, labda bo no. Marahaba, wangalizi watukufu wa shabaka de l'internet ya. Marahaba, bwana conseiller, ha kalima la mwiso la urongoza wandru waridunga, ono wadjoka uridunga, harumwa yezi habari zahatru za Komori, udjwambia namna hindri. Mimi, le kalima ilo, tsidjwandza nambe Wakomori wake makini. Tsidjwandza Wakomori wadunge randzi zo nuzisa bo nono izo wazonesa harimwa muda wa mwezi. Harimwa le siwa la Ngazidja, harimwa le siwa la Ndzuwani. Odjumwa ze ndjema zifanyiwao ni Président Azali. Rangu Paris, udja lapitali, udja ye mendje nuvumba iyo, ze ndrongo za mwenje nuvumba izo, udja nde maendeleo ya ntsi, ikao nde raisi wo, ikao ntsina handza nike apvo ngamumdjazizo, she iyo nde kweli, nde raisi wa handa ulo harimwa entsi inu yaonesa zindji, hamba hatimbi, karidjo ndreshwa bahara ndo zamba. Apvo ndo pvanu raka rashindiha, ndo uzamba ze ndrongo zinu sha wo ka hafanya zindji raha no wananya, Mnyezi Mngu hamnike shwabahishu, harende zindji, ndo mana kaungo ono bo nono. Haina pvanu yahenda. Wakomori ngwadjuhao, ngwahafe. Ngwe, mimi ntswele wa wananyasi, watsikulamba ka Azali nalawe. Ye Azali yalawe, kwa mulo Wakomori wamba Azali nalawe. No warambiye wo mdji, wahima wamba Azali nalawe. Sha wo wawo, mandzishi nde yatsingo hone Azali nalawe. Mandzishi yandziho masihu, sha Wakomori ka, eni pvanu yahenda Azali naishi, Azali naishi. Ngo yapvo tsidjwandza Wakomori wakazane. Uamini Président Azali, ya uka Mnyezi Mngu hamniko mwafaka, Mnyezi Mngu haele, uelewe uka Azali, ze fikira zwa lo nizo nde zahe ntsi inu, na ingu zoneso, na Mnyezi Mngu ngudjo mwiha ntsi na mu mle, yatimizi ye manda, ntsahe Wakomori. Ntsahe Wakomori wastehi e volonté populaire. Ha dzina la kimanga. Wastehi e volonté populaire. Hauka e raisi woyi havotewa ha maha mitsanu. Eni namna watsaha wa Azali, Président Azali, yarohe kabla he maha mitsanu. Apvo kwatsustehi Wakomori. Hauka Wakomori wamvoti, ha maha mitsanu, ngwandzo yaredjeyi dingoni, kabla he maha mitsanu iyo. Apvo kwatsustehi nurambao, kwatsustehi ye Wakomori. Izo wafanya, waonesa uka Président Azali, havotewa maha mitsanu. Ngamwatsaho wastehi, izo wafanya, warentsi, Wakomori watsi watriya harumwa problème, Wakomori ngwakubali uka Président Azali, yende président uwesheleo, yende président uwafanyilio, yende u président ulo na uhoneso, iho rendao, ndo mana ikao ndo wamvoti baina ya hina makandida 11, hawa warantsi wavoti woyi, uno wakera di wastehi, izo Wakomori wafanya, baina he makandida wao warongowao, kwa Wakomori wa warantsi, wavoti woyi, welewe uka izo ndizo Mnyezi Mngu yandzao, Mnyezi Mngu eka ndo tsungwa mndru bure, helewa ze dua rakoomba, uka rikaomba ka Mnyezi Mngu natsungule ulo na mwafaka, ulo mwafaka wahe ntsi inu, hamtsungwa Président Azali, yende ulo Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya yabaki muda mle, yendele ntsi inu, ntsi inu ipvage, udjuma ze ndrongo zinu. Engo yapvo nde uzo nakaza muhambiye nishukuriye hazi ufanya bo nono, riyono ndo nono, uzonesa ndo nono, ze ndrongo zifanyiwa harimwa masiwa ya Komori yanu, iho habaki Mwali ngandzo wende haraka, ili wende wonese ze ndrongo zafanyiwa Mwali, huono ze ndrongo zintsu zifanyiwa ne uishiya porte-parole ya gouvernement, uishiya ze habari za wana poro watiti wandzo wafanyishiye, uishiya ye poro ya Mwali namna apva itso ndziani, uishiya ze kapitali zahatru namna zitwaliwao. Sisi ngarandzao ndrongo ndjema, ngarandzao ndrongo ndjema, ezembi zibadiliwa zirendwa ndjema. Iyo nde falsafa nkuu yahe shabaka tele. Basi, iyo nde apvo dunga bo nono. Ngarandzao mabadiliho yaheze ndrongo zontsi pia, wo widzi uziye, ze ndrongo pia ziziye, mabavu yontsi pia yaene pare. Yaene pare, dje ze pare zifanyishihao. Mahame mbwa nkuu, Mnyezi Mungu aibariki, ilawe harumwa ze ngama, yenu makele pvayo, ilawe harumwa ze ngama, ike hamade mabavu yontsi pia, yafanyiwao ze pare. Tsidjo handza wende wose directeur général wahe travaux publics, ngudjo honesa ye plan, ya ihantsiwa, o djumwa le bundo lahe ntsi, ngodjo kana pvo kapvana développement ya ntsi, pvatsina ndzia. Yo ndo mana raisi wa daula yatrende, yandisa le zamba zeze ndzia, yadunga ye programme yahe omwenje, iyo, apvo tsi kandru mwonese uka iyo ndo mana raisi wa daula yele uka développement yahe ntsi inu ngandjo yandise, rangu humfanyo ze ndzia. Ye Komori sa ze ndzia zontsi pia sa zitwa ndziani, uka Ndzuwani wono, ngono capitale yahatru ye namna iliyo, ngono Mwali, ye namna ze ndrongoo ziliyo capitale ya Mwali, engwapvo ondo wasiya ni utekelezao, ndo umakinisho wa Komori, watsikiri wahadalwa, wandru wakazo madhati, enu siku watsiko kaza dhati, waishiliye, wadunge président Azali zo hata ndziani, waone, naone zifanyishihao, watsishe nyambo zambwao, wadanganyiha, Mwenyezi Mungu ngudjo rihantsina mo, Mwenyezi Mungu adjaaliye, wandru wanu wake makini, walinde wakati Mwenyezi Mungu adjo wapara wake madhwamana he ntsi inu, sha tsi ndo wakati wo wandzao, sha Mwenyezi Mungu yarihafadhwi, wake radhi wadje pvo ntsi dju, ngariwatsahao wadje haraka haraka wandru walo Farantsa, wamboze ndrongoo zinu, na wadje warike pvadzima sinao, rishangiriye ze ndjema zifanyishihao, kwana ufungwa. Izo wadjo fanyiwa ngwadjo angaliwa eka wadjo terrain, eka kwatsina covid, izo ndizo wadjo hangaliwa ba. Sha ngwadjo buliwa wale omidjini hawo, kwana ufanya matabu, hauka pvo, woyi raisi kawo, isho atsaho nde ntsi inu, ndo mwendo usoni wahe ntsi inu, sha ika tsi harumwa ukalelo, yado funga wandru, ngeno funga wandru, owaka wafungwa hawa gracier, nge woyi mndru wa amani, woyi mndru yanikwa mission ne peuple, ndo uka ntsi inu ibadilihe, indje ndziani. Wassalamu alaikum. Marhaba, marhaba.